Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Suhud Marianto tentang pengeskotan Loboy bermuatan PC300 Komatsu. Kami akan berbagi ilmu bagaimana caranya untuk menurunkan unit besar dari samping supaya tidak menguras tenaga si operator dan helpernya. Jadi sekarang saya akan mencoba untuk melewat samping, tidak melewati jalan yang ada ramdornya ini, supaya tidak menguras tenaga helper, karena ramdor ini satu bijinya itu hampir 1 kintal ya beratnya besi ini. Dia harus orang berdua. Jadi saya punya inisiatif. Eksa ini karena serba bisa melangkah kemana-mana, jadi harus turun dari samping ya. Marilah kita ikuti bagaimana caranya untuk turun dari samping. Selamat mengikuti di channel saya, Suhud Marianto. Oke, sudah mulai bergerak. Jadi harus ada pergerakan maju dan maju mundur sehingga trek bisa serong ya. Kalau bisa zamannya ditahan sebentar, soalnya ini kepala sudah pengen dikopi zamannya. Jadi memang harus selalu pelan ya. Adakah yang turun dari penyepitan kedua ke bawah? Adakah yang turun dari Pelan-pelan. Jadi seorang operator ekskavator ini harus lincah di steering kakinya ya, karena lebih ke dominan di kakinya, di treknya, sama memainkan bucket. Maju dulu, maju. Maju dulu Maman. Terus. Maju mundur deh ya. Maju mundur. Terus steering jari dulu, Trek sebelah kiri itu. Terus. Terus. Lurus sudah, lurus. Jacknya jangan lupa dulu. Jack dulu, jangan lano, jack. Terus jack. 2 sama 03 Pak Rani. Sudah turun. Pelan-pelan. Balik lagi setelah makan siang karena di sana masih penghamparan material merah kopi. Ya terangkat. Karena memang bebannya berat ya. Di 08. Sebetulnya masih kurang ke depan. Atas materialnya mas ya, karena itu mau dikosongkan untuk cek ke depan. Oke, swing kiri. Ya pelan deh ya, pelan, angkat. Pelan. Jadi pastikan jacknya, trek harus angkat ya, baru kita manuver ya, mundur ya. Kita akan kembali ke acara Dekil G20 di Tangga Pak. Silakan Pak. Ya bisa aja ya. Paling kecepatannya kopi. Ya terus angkat. Jadi oke, turun.
Oke, alhamdulillah begitulah caranya, secara simple supaya tidak angkat-angkat ramdor. Terima kasih telah mengikuti di perjalanan di channel Sud Marianto tentang pengikutan lowboy bermuatan ekskavator Sani. Jadi cara yang simple, turun samping, naik samping ya. Sampai di sini saja kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe di channel Sud Marianto tentang dunia tambang pengikutan lowboy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trot.